Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ballı süt yapacağız. Biliyorsunuz şu anda özellikle grip zamanlarında ses tellerimizde illaki bir sorun yaşayabiliyoruz. İşte ıhlamurlarla, limonlu çaylarla biraz daha kendimizi toparlamaya çalışıyoruz. Şu an kendim ben de iyi hissetmiyorum çok fazla. Bu nedenden dolayı hemen tedbir amaçlı ballı süt yapıyorum. Sesinize daha iyi gelmesi açısından. Şu an benim de ses tellerinde çünkü bir problem var. Daha yeni hastalığı atlatıyorum. O yüzden 2 bardaklık yapacağım. Sütümüzü bardak ölçüsüyle koydum. Isınmasını bekleyeceğim. Ben bir tatlı kaşığı kadar bardaklara bal ekleyeceğim ama siz daha fazla ekleyebilirsiniz. Bu arada özellikle ballı sütü diyette olanlara pek önermiyorlar. Çünkü kalorisi ortalama bir bardak hani 300-350 kaloriye denk geliyor. Şu zamanlarda yaz aylarına yakın olduğumuz için birçok kişi eminim ki birçok yemeği, içeceği, tatlıyı kalorisini hesaplıyordur. Sırf bu yüzden ben de size bilgi vermek istedim. Yani bir bardak ortalama 300-350 arasında değişiyor ama kullanacağınız bardağa göre tabii ki de değişkenlik gösterebilir. Ben o yüzden kalori açısından da dikkat etmek gerekirse balımı bir tatlı kaşığı kadar kullanacağım daha az olması için ama etkisinin güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi sütümüz bir yandan kaynarken bir yandan da balımızı hemen bardaklarımıza ilave edelim. Bu arada arkadaşlar ballı süt sevmeyenler için grip esnasında sesleri için daha iyi gelebileceğini düşündüğüm diğer bir tarifim limonlu ballı ıhlamur. YouTube sayfamızda onun da hemen tarifi var. İsterseniz oradan onu da izleyerek yararlanabilirsiniz. Biz hemen ballı sütümüze geçelim. Balı buzdolabında tuttuğumuz zaman illaki bir sertleşme oluyor. Donma oluyor. O yüzden ben yapmadan önce bir 15-20 dakika öncesinde çıkardım. Şu şekilde sıcak süt geldiği takdirde zaten güzelce karıştırmaya devam edeceğim. Evet, kaynamaya başlayan sütümüze çok az miktar sütümüzün üzerine ilave edeceğim. Birazcık balı bu şekilde karıştıracağım ki karıştırması daha rahat olsun diye. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz dilerseniz. Evet arkadaşlar, bakabilirsiniz. İkisini de karıştırdım. Ballı sütümüz gayet güzel oldu. Şimdi kaynayan sütümüzü üzerine ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, ballı sütümüz hazır. Şimdiden hasta olmuş herkese geçmiş olsun diliyorum. Deneyecek olan herkese de afiyet olsun diyorum. Videomuza, YouTube kanalımıza dikkat ettiğiniz sürece elimizden geldiği kadar bu tarz şifalı küllerimizi, bitkilerimizi, tariflerimizi paylaşmaya devam edeceğiz.